Nyümong müde khing, Tsingrangba-nü ihsa apüm khyang hiba tsatsa müla müwajünü, alimih tsuwa yuwa amütsa lange ihsa hiri shibülung ata müi nyümong thapchi arangcheh khehchehnung tsü Tsingrangba-nü müngu amüla jücho Tsingrangba khyang anengse adichi amüla jüre. Ko atparüti khütoi chengelang hiba thapchi arangcheh la nührü nyümong la züronü liro nührü apüm te Happy Mother's Day amüi salam seyo chüre. Chengelang ihsa te changdanung yunü jünü liba tsü tase jingring tsü abükyü pümkhüm. Tase ko jingring tsü abükyü pümkhüm. Choyo sangreba khüdu, mükyüba münga, mükyüba thüro. Atsüla jingjeke thsaba bekhyah khikya kyo ihsa te hiba yunü changdanü wünung. Ihnü ihsa apüm nenglanü dangkhidangnangre. Akülüpre Tsingrang, hiba bekhyah longlüm, ade khing nyümong nünü müwajüko nü khyang anengse adichi amüla jüre. Hiba bekhyah khikya, khai nünü müwajüba yunü jünü liro, atsü chah jekeba, nü yu changdanü wüde, yuzi thsarü, ya kang, nünü tapechah, müsachehchang, hila pümnü liba, müyurüti apüm amüwanü chahnü ngunung tsü, nü Tsingrangba-rü amnü müsa azeba, ihrü te lingba, Nazareth Jisu koba au khehla, anengse cho suare tase ching dangkhidangnangre, nü lümchore du thsaang. Amen. A famous saying, khütang atangchi choyo yu khüdula yoba tsü, God could not be everywhere, and so he created mother. Hita yonü lile. Tsingrangba tsü apümlang mülicheh. Atsüko atpa tsü thrichoeba yonü lile. Adüzüba Tsingrangba-rünü apüm tsü nguchinung müko, apümlang müwüchehba yongerüba mah. Ta hila yongeba tsü atpa khüdu hi tsü Tsingrangba-rü chung next nyitsarü khüdu lileba, atungte khüdueba yongerübai. Atsüko hila, Tsingrangba-rünü alimih la atpa khüdu jüba hi tsü, apüm tenü chiya athiuba. She is the greatest gift from God. Abi chahnü chiya amichahba athiuba nguba tsü atpa hi khüdu lile. Atsüko atpa amüi hi tsü khodesü zika koba mühle. Unconditional. Khodesü azika mühle. Abükyünü tsuzarüti ko kukhi müiba tsü khütang amüsa amüi khüdunü müichehreba Tsingrangba yula yonü lile. Abükyü tsü doctor, she is a doctor, a teacher, a friend, protector, and comforter. Kukhila, atpa khüdu tsü doctor rui, shutsa, chongchala, akyangba, chacheba. Adorü khüdu rui, kukhi nümüsuba, ko nirü tsuzarüti te shangrü rui, phalarünü licheba, ko khümchocheba, ko akyangcharü, dachicharü, khüdueba ihsanü nyisire. Billy Graham tsingyurünü yoba tsü, ih anitpü khüdu tuepü düyo, ta ih kukhi khüdu külüprü khingkurü khüdu lileba yongba atparüti te chehchoba yu khüdu ihsanü ngure. Hütsüeko alimih la khaiba nguchi profession amichahba-o khanglang atpa nguchi hi tsü amichahba khüdu lile. Ko chiya amii athiuba, chotsi athiuba, ngunungba nguchiba tsü atpa nguchi hi lile. Ko abükyünü apüm tenü athiuba, Amichahba, amii khehchonungba tsü khütang aling. Tunüo abükyü nguchiba tsü, tunüsü kihta mülinung mükohba, ata yo nohlüm arangcheh khüdu lile. Tsingrangbarünü thriba lüpcho ti thingba khütang tsünü ngucho longkyangnü. Tangi achangka la adesü abinü lango khüdunü müpisaba thingchehba tsü khingkurünü müliba ko müzehba khunü Tsingrangbarünü thriba tsü mii ajing müthsachoba. Hütsüeko hila Lipo anyüh thüreikeh, Genesis chapter 2 verse 18, hütsüla thingkhang, Tsingrangbarünü khingkurü thriba anyemüyangnung khüdu nengdang ihsanü ngunung. Hütsüla Adam nengdang apishu atrorü ate khing khüdu ihnü khingkurü thrinung ko hütsü Eve nengdang yonü lile. Apishu ko ate khing Adam nengdang atrodarü külüpba tsü azengtachola thingkhang anyemüyangnung khüdu. Tunüo apu müling liba tsü mütsa ko linung mütsaba tsü Tsingrangbarünü thingchehcho. Hütsüeko hila thingkhang, "It is not good for the man to be alone. I will make a helper suitable for him." Hütsüla hita yonü lile. Hütsüeko apu nengdang atrodarü ko apishu khüdu thriba du mah, ta Eve abükyü thriba tsü, khingkurü Tsingrangbarünü lila thriba tsü, design aya atsa zehnü külüpchoba ko thrichoba khüdu lile. Hütsüeko hila Tsingrangbarünü khingkurü thriba sayingti tuturüla atsa ko ate khing thrichoba ihsanü khüdu khanglang khüdu thingkhang, khingkurü tsü de atsa atsanü athingyenung ke attraction amüla linü külüpchoba. Anyiula, abükyü yuva tsü khütubinü akünü, alonglüm ko anyinyenung ke Tsingrangbarünü khingkurü khyang tsü hiba yuva mii atsa atsa thriba te aro thrikehjüchoba. Abükyü tsü romi khode thingro, khütubinü athingnung atsa, atsa atsa ko anana Tsingrangbarünü thrichoba. Abükyü mühaba, tsehba, rüchiba, ko saying kangli, ti apüm tsü khütang athingtangnü alongyimnung ke Tsingrangbarü khehsi khingkurü tsü külüpchoba lile. Hütsüeko hila, abükyü nütse nüha, tsü pümdrong, ko Tsingrangbarü yo design, lola seyaba di tsü thingkhang, dunüsü müchang thingnung mükohba, khütubinü perfect ate khing, Tsingrangbarünü alimih la khingkurü hi thrichoba lile. Chenge, amüdhe asithsa ihnü khingkurü ih tsü thrimülanungba müküpba athrerüti sü adrong lile. Khüdui khüdui müküp thing thrimülange, Tsingrangbarünü khingkurü khüdu te khing atsa atsa thriba hila yuje la khodesü mükangchehre ko mücharore. Hütsüeko hila, Tsingrangbarünü khingkurü khüdu thriba hi tsü, ba khüdula, khütubinü atsa atsa athingtang thrichoiba ihsanü Tsingrangbarü yu khunü yuzi khütang tsitsa ngure. Ko hiri ate khing atsa atsa thriba hi tsü Tsingrangbarü yo lümchung ko nüthingke khingkurü khunü ajing tikehsohnung, mishasohnungba Tsingrangbarünü müwajüchoba dile. Azengtacho la ihsanü thingthingkhang, ahi azengtacho ko asi azengtacho anyüthingla, suro babati mütode, khingkurütinü nohlüm atsa ko amütsa anyüdingla khyorochoba ihsanü ngure. Hiri adrong yolanü, Alang anyü throchehnü ihsa te chehchonyere. Jisu Khrista limih la lide, abinü amonü langnürü ko bebürü ko müyurüti, tsazirüti betrümba yangthsaba Pilat, governor yanglang nowü, Jisu Khrista müpsehnungba khütang khangchonü, yuchitanü, müyurüti tutunyanyanü, südi amülanü züde ba bekhyah la Pilat yangthsaba hi khütang tase zehnü licho hütsüba bekhyah. Ko müyurüti azikyah hita mah, tange Jerusalem la Passover tsüdi mungnungba müdüm apüm lanü shibülung lakh adrong shibülungnü liba bekhyah licho. Hütsüeko nyitsarü tsü südi amüla ko müyurüti yuva züdeba tsü khüdubinü arangcheh. Jisu Khrista süsohnung nengdang Pilat yangthsaba yanglang roba chingde, Pilat-nü hita du Jisu Khrista tsü müpsehngba yonungba aling mii khütang lichoba. Tunüo abi chah tase amüla licho. Abi Rom yangthsa thsaba tase apüm müdhenü licho. Jihudarü liliya apüm müdhenü licho. Abi athingnung la mii jingring akeh threbungrü tase amüla kehba, yuzeng tase amüla liba, müsünü mübü yonung mükohba. Abinü yu tu chocha charo, hütsü sünü mii mübü müyochehba, tase amüla kehba yangthsarü khüdu. Hütsüeko hiba nyümong la müyurüti bete abi achingcho ngunungba alanglang tsü ako amüla nguba nyümong müyurüti südi bete abi ti mülanü liba ala tinü kangsohnü ngusohba nyümong amüla. Müyurüti chahnü athichi ko ahechi amüla nguba nyümong. Pümchi ala athiu chahnü athiuba tsatsa chingki nguchehba nyümong amüla. Khüdubinü jingring akeh nyitsarü tase amüla liba yangthsarü. Ta hiba bekhyah anitpü te Tsingrangba-nü mülang la tu chotacho. Hütsü Pilat te khütang tase zeh ani te yocho. Hiba nyitsarü hi tusü acho mükheh, arüh mükheh, amüsa nyitsarü lile. Hütsüeko nührünü abi chah kheh tatha pü yutse anyüh sang hütsü yocho. Hütsü kola hiba yangthsarü tase amüla zikehba, sünü mii mübü müyochehba nyitsarü abinü hitoi müyurüti züdenü city hitoto tsorüpnü abi te Jisu müpsehnung khangchingnü liba timichah khütapü Jisu Khrista mümüpsehnung alang yangchi müsucho. Ko achangkala abinü yoba tsü müyurüti te, ihnüsü hiba nyitsarü chah mülang tu müngu pü Pilat-nü lalingnü lile. Hiri apüm tsü abükyü Tsingrangba-rünü chaba lümlong khüi akünü khüi alonglüm yujeba tu liro hütsü lümlong Tsingrangba-rünü chaba hütsünü changtade hiba nyitsarü, threbungrü, yangthsarü tase amüla hi mii longlümnung tsü, abi yo lümchung mülinung tsü tase khingkurü chah kehchoba, ko abükyü chah kehchoba ihsanü ngure. Hütsüeko hila khingkurü khyang Tsingrangba-rünü chaba zii ko tase tsü atsa atsa athingdang thriba tsü du mah, ta yuva khüi liro hütsü mii zehnü nührü thride Tsingrangba-rünü chonü lile. Akhudiba yangthsarü, 21, 25 hütsüla thingkhang, Ahab yangthsaba hi khütubinü Yangthsarü amüla thsanungba, Tsingrangbarünü müyüchonü, dangkhidangnangnü, throchehba yangthsarü Ahab lile. Tange linü wüde, apu te linung chaba, anitpü Jezebel kunü, khütang mütsanü influence thsa, amütsa amüla nguchichoba. Ko azengtacho la tingkang, Tsingrangbarünü ade, Ahab yangthsaba ko anitpü Jezebel anyinü amünyi nguchiba tsü khütesü mühle, tunüo amünyi amüla Abüdongba-nü ade, abükyü khunü no nguchichoeba yonü lile. Nabot, abi jümürü chahnü, bi müchinü roba, shükusih, lu azikyah khai liro, hütsü khenung khyanglangnü, abükyünü, hiba Nabot müpsehnung yanglila, thsa zirüti, langnürüti, apüm yang, ani müngulang wathrathra shucho, ko nyümong khüdu, tsüdi amüla tsiyo, Nabot noronü, Nabot tsü Tsingrangbarü nyümko ko mülang khütang chonü, yangdi nüngulang nowü, threbongrüti khyang longnü kingse süsohchoba. Ko abi te lu azikyah khai licho, hütsü rocho kyo pehjüchoba, azengtacho la khütang tsitsa ngunü lile. Tunüo abükyü Jezebel chah kehba saying kangli tsü, yangthsarü nitpü roh-i ngusohnyüba. Abükyü thsacho tüzü müküm amüla liba khingkurü. Kuthsi koro khütang mükyanü müru thsa lümba. Hütsü khyanglangnü ani yangthsa thsaba la mii mütrochoba ko lümlong müjüchoba. Abükyü chah nümo nütsa, müru thsa ko afü ashi lümlong amütsa kehchoba. Ko hütsü khunü abükyünü lede lümchung khütang amütsa du chungnü yanglila amütsa nguchisohcho. Hiri sayingti tsü abükyü chah lede jingki roh-i kehchoba. Hütsü khunü Tsingrangbarünü Ahab ko Jezebel anyüh kukhila chokehchola amüla jücho, shang khüdu nengdang du mah. Atsurü, shümtsurü ko aronung shangchi hiba chokehchola tsü hitu hinü wünungba Abüdongba-nü Jezebel mütsaba khunü hiba chokehchola amüla arüh kukhila jüchoba. Ihsanü azengtachola ngure. Khingkurüti, nü yuva tsü khütang tase amüla, zikehba tase lile. Nyitsarü lümlong, khai kha khunung koro hütsüba tsü nü yo yuva tsü lile, ko nü lümlongba tsü lile. Tunüo Tsingrangbarünü tase zehchongnü nü khyang thrikehjüchoba lile. Hütsüeko khingkurüti ko atparüti apümnü hiba lümlong, hiba tase tsü khütang müza mükinü Tsingrangbarü sanche chi nengdang ko aparü jingchonung nengdang, amüwa ngunung nengdang hiba lümlong tsü bichinü wünung khütang tsütale. Hajar yola, nü ni ko nü tsurüti mongde ko zehde, nü tsü sao arüh khunü yuzi khütang tsitsa jüchehnung, ko arüh khunü aparünü yuzi ngunung. Nü yo si müngu legacy atsa yoba jünung chah khu, nü ata thsaba khunü chokehchola ko alimih khyang ajingcho müjüchehba nguchi ko sayingti anengti müyoba jüba amüwanung la yoba jünungba mükapnungba-e. Alimih yukheh la khode ihsanü thingro, khütang athingdangnü ko khütang tsanü yangthsa thsachehba, aningkhong amüla nguba, Hiri apüm tsü kukhi khüdula, khingkurü khüdunü külüpchehchehchoba, ko khingkurü khüdunü ngusohchoba adrong ngu lile. Hütsüeko choyo yu khüdula yoba tsü lede athrerü ade khing khüdu khanglang tsü khingkurü atsa khüdu khüdu lileba yonü lile. Hütsüeko hila, azengtacho la khode thingrünang, Abraham tsü alimih au, ko yutsi au khüdu lile. Khüdubinü ade khing au khüdu kangchoba. Ko hiba, abi te linung chaba, Sarai-nü Abraham te kukhila, ko Abraham te tsiba tsü, my Lord, khütang ahechi, khütang aning amüla jingringchonü honor thsanü tsiba yu khüdu lile. Ihsanü, Tsingrangbarü te address khai thsaro, hütsüba yu tase sakola Sarai-nü Abraham te khütang jingringchonü, my Lord, Abüdongrü pü tsinü lile. Hütsüeko hila, jingring chaba, alonglüm akang ko yochongiba, hi tsü Tsingrangbarünü khengyeba, khingkurü khyang yoba chaba, simüngu tsü hi sü khüdu lile. Martin Luther-nü yoba tsü, nüshiki hi tsü, müsülanü nguba, singwa rowa hi müdrong mülong khüdu roh-i mah. Tangi, city lile, hiba nüshiki tsü, khütang thsanü nguba khüdu lileba yonü lile. Tsingrangba-nü khingkurü three te, nührü khyang identity khüdu amüdhe thsachonü lile. Ko hütsüba tsü hiba nüshiki. Hütsüeko bekhyah adrong la, sürü zaza traro, khingkurü mah-o pü ihsanü nünü tsü jürü mürü chahnü dangchiroba yu hütsü yo tingre. Tangi khingkurü khyang hiba nüshiki shonungba amüdhe thsa Tsingrangbarünü chonü lile. Ko hütsüba nüshiki tsü parü khürü yochaba rümülaba nüshiki mah. Tangi yutsi nüshiki, tears of faith. Amüi nüshiki, khode parü müi chomang lümro arüh nütselanü nüshiki shore, tears of love. Alongdi nüshiki, tears of hope. Hiba alongdi, du du suro müdonge Tsingrangbarü chah arüh alongdi apüm yobaba lede hiba akünyang alongdi nüshiki arüh nütselanü shore. Arangcho nüshiki, tears of patience. Suro atsa amütsa alongri akünyang chongcha langbaba mütode arüh nütselanü hiba alongdi nüshiki hi tsü shore. Mülang pehjüba nüshiki hi tsü shore. Hütsüeko, sürü akang, atati akang la, ko khingkurüti akang la, nüshiki hiri sho liro, khütang amüwanung nguba khingkurü khüdu lile. Ko Tsingrangbarünü jüba, nü khyang khai amüdhe thsachonü liro, hütsü tsü nü khunü Tsingrangbarü yo lümchung adiuba tsü misha sore. Isaiah 3, ko 16, 17 atsüla thingkhang, Jerusalem larüti tsü, arüh khütang seyaba, khütang mükingke chingki khyaba, khütang rungnümba arühnü nübong hingkenü yanglong la tongrü chire, ko arüh hütsüba mütsenü arühnü mübü müshi nguchi nguchire. Hütsüeko Abüdongba Tsingrangnü yoba tsü, hiri khingkurüti, khütang seya, arüh mongtri lanü jing müpachi khütokaya, yokya yolaba, nübong hingke, ningting mütserüchinü, nguchi amütsa nguchirüchibarüti tsü, Abüdongba Tsingrangnü ta riri hebejünung eba yonü lile. Ko arüh chahnü atsa apüm khüminungba bekhyah amünyi roleba Tsingrangbarünü Isaiah asang 16:17 la tsü yonü lile. Hütsüeko nührü athingtang sohba, jingring keh sohba, tase keh sohba tsü alimih jingki hondaribi seyanü biba rüchibanü mah. Tange Tsingrangbarünü jüba lümlong akünü khüi liro, alonglüm khüi liro, yujeba, yuje choba lümlong khüi liro, amüinü shiki khüi shoro, yudsinü shiki khüi shoro, alongdinü shiki khüi shoro, ko mülang bejübanü shiki khüi shoro, hiri khunü Tsingrangbarünü thriba, alanü atsa atsanü athingtangnü ngusohre, ko kangsohre. Akhudiba Peter asang, asang lanü müyela tsü thingkhang. Nührü tsatsa sohnung kuwa kyanü, mahkhang ariri mükingke, mahkhang amichah abürü tangnung jingki, nührünü taseya. Hütsü müli nührü lasih king tsa atsa müshi müziba, tsa atsa akünü ko alonglümnü, khüi Tsingrangba labi amii adiuba liro, hiri keh Bible, akhudiba Peter asang, asang ko müyela tsü khütang tsitsa khingkurüti nengdang yonü lile. Hütsüeko hila khinü chowa khanglang, hiri sayingti kehba tsü sürüsü khüdu lichoeba yonü lile. Hütsü khunü abükyü khütang atsa atsa, athingtang, alimihrü ata khüdu kangcho, ko abükyü khunü lipi tui su jingnü, chinghi tui mükhilong su chehnü, Tsingrangbarünü müwajüchoka, ko chengechi abükyü te alimih ata, yudsila alimih ata ba ihsanü tangchire. Hütsüeko khingkurüti, sürü kangla, Tsingrangbarünü jüba, hiri lümlong, lasih king yonglangnü chüroba, hütsü kehro, hütsüri liro, khodesü alimih khüto kayaba, alimih seyaba, hondaribi la sechangnung, ko nyümong khüdu changkabenung, tange Tsingrangbarünü jüba, lümlong, hiri tsüla lasih king yonglangnü chürore, ko hütsü khodesü, müshi müziba, mütsangyangba, mütreba, tsa atsa, ko akang adekhingba tsü hiri khunü ngusohre. Hütsüeko atwarüti apüm nührü nyümong chide hiri azengtacho khunü nührü te chechongyeba tsü Tsingrangbarü labi khüi adekhing liro abinü khengyeba akünü lümlong amüsa akang yuje choba khüi liro hütsü nührü chah likhang abinü libo denü nührü khüta athingtang khütang tsa tsa thricho shutsa du mah amnü saying kangli apüm la phalari nü thsanung ko Tsingrangbarünü hütsüri sürü akang müwajüchori nü akang alimihrü atwa aningkhong atwa thsanung. Nyümong khüdunü sobenung tange nünü yoba jüba atsa si müngu khüi liro nü tsurütinü ko alimihrünü atsa tangchidu tangchinü nü neng khodesü müchahnung akang lidu linung. Hütsüeko apümnü alimih jingki atsa seyabanü mah tange nü jingring, nü khyang jingring jüba tsü, ko nü taseba tsü, Tsingrangbarünü jüba lümlong atsa hiri khunü du ngunung e, ko hiri khunü du nüba tsü apüm tenü atsauba, adekhinguba, atwaba tsiba tsü hütsü lile. Hütsüeko apüm atwarüti hiba yu khunü amüwanung thsasong, tsingtsap kutsap atsa lisong, ko akang la hiri nührü müipi chah nyümong mükhu ala ala du zikehnü Abüdongba senche chiba la akang linung chechore. Ayuchirü apüm Tsingrangbanü müwajüng.